CEO IECD e tou bann manm staff IECD, bann profesyonnel lasante ki avek nou bomaten, daycare operators, childminders, e osi lezot zofisye ki sorti swa dan Minister Ledikasyon ouswa dan lezot lazans. En gran bonzour pour zot tou. Nou konmanse par remersye zot pour vini e nou dir zot welcome. Mon vwar ki lasal kanmenm, social distancing, nou vwar ki lasal i ase plen. E sa ve dir bokou, bokou zot in reponn lapel IECD, in reponn lapel Minister Ledikasyon pour zot prezan ozordi bomaten, akoz sa sesyon ki nou pe al fer i enn ki tre enportan. Mon met lanfaz lo la, tre, tre enportan. Parey zot konnen, depi le 23 Mars, zot tou zot ti dan lakour, zot biznes, mon stress ankor lo la, zot biznes, akoz sa ki zot ti pe fer, sa servis ki zot ti pe donnen, nou apel li en biznes. So zot biznes ti'n fermen e zot ti dan lakour. Nou'n reste dan lakour pour apepre en mwan. Ok? Depi le 23 Mars ziska le 27 Avril, ler Prezidan ti prononse ki nou pou repran biznes as of le 11 Me. Bon. Dan lakour, nou'n ganny bokou lenformasyon lo sa ki pe pase. Nou pa pe viv dan en letan normal. Depi ler COVID-19 in ganny anonse par WHO konman en pandemik, savedir in al dan bokou pei. E ler in ariv Sesel, nou, nou'n pran sa tre, tre serye. E nou lavi in sanze. Mon pa konnen si zot remarke pour dir zot lavi in sanze. Menm la ozordi, dan sa lasal, nou war pour dir nou zafer labitid in sanze. Ok? Nou pe asiz lwen kanmarad, la taler in donn nou en lalis regilasyon, ok, ki nou bezwen swiv. So keksoz pa normal ditou. Nou pe viv dan en leta ki pa normal. E alor, ki nou bezwen fer, nou, nou bezwen adapte avek sa leta ki pa normal pour nou kapab kontinyen viv, pour nou biznes kapab kontinyen fonksyonnen. Ok? So, dan lakour, nou'n ganny bokou lenformasyon. Nou'n ganny bokou, nou'n tann bann regilasyon, I'm sure nou'n swiv sa tou le semenn. Tou le semenn, Dokter Gedeon, ki li ki pe diriz sa bann loperasyon konman Komisyoner Lasante Piblik, i pe donn nou bokou lenformasyon, i pe donn nou bokou regilasyon, bokou guidelines pour nou, pour rann nou lavi en pti pe pli byen, si nou swiv. Ok, si nou swiv sa bann regilasyon, sa bann guidelines. E nou'n osi edik nou lekor en kantite, tou sa bann keksoz ki pe pase lo televizyon. Ok, nou pe ekout radyo. Ok, e nou pe ganny bokou ledikasyon osi lo sa COVID-19. Ok, e ler nou pe rekomans nou loperasyon, nou pou bezwen met sa bann ledikasyon ki nou'n gannyen an pratik dan nou letablisman, dan nou lakaz, dan nou daycare centres, kot nou pe fonksyonnen, nou pou osi bezwen met sa an pratik. Me an plis ki sa, nou'n ganny demande par Lasante Piblik, Lotorite Lasante Piblik, pour nou fer en preparasyon formel. Sa ki mon'n dir taler, sa ki ou ekoute, sa bann guidelines ki ou'n gannyen lo televizyon, lo radyo, sa i bann preparasyon enformel. Nou, nou'n ganny demande pour nou fer en preparasyon formel. E pour nou kapab fer en preparasyon formel, nou bezwen annan en plan. Ok, nou bezwen annan en plan ki mannyer nou pou konmanse, e answit ki mannyer nou pou demare ler nou'n konmanse, e apre sa ki mannyer nou pou kontinyen sa fonksyonnen Dan sa, nou apel li, taler petet dan bann prezantasyon pou tande, nou apel li en nouvo normal, a new normal. I sipoze normal li, me selman i pa normal parey nou ti ete avan premye ka ti ganny detekte dan Sesel. I normal akoz nou pe viv nou lavi, nou pe manze, nou pe bwar, nou pe sanze, etcetera. Me selman i annan lezot keksoz ki nou pe fer ki nouvo, ki nou pa ti pe fer avan. Parey mon'n donn sa legzanp taler. OK? So, Minister Ledikasyon, letan in ganny direktiv avek Lasante Piblik, in form li en komite. OK, in form en komite avek son bann sekter ki anba li. Parey ou konnen, IECD, sekter IECD i tonm anba parasol Minister Ledikasyon. E osi nou annan kot Minister Ledikasyon bann seksyon ki ansarz bann lekol primer, segonder, lakres. E osi nou annan osi seksyon ki ansarz bann lekol post-segonder, bann professional centres. Li annan osi Liniversite Sesel, Guy Morel Institute, etcetera. So, Minister Ledikasyon li, in met son bann profesyonnel ansanm pour sa bann sekter. E answit, Dokter Gedeon, li, in dir i pou donn nou bann profesyonnel sorti dan lasante pour kontinyen donn nou sa gidans. Akoz li pa pe kapab la 100% avek nou letan nou pe fer sa plan. So, in anvoy son bann reprezantan sorti kot lasante pour ed Minister Ledikasyon. OK, i annan en bon group sorti dan lasante, e la devan avek mwan, nou annan de sa bann profesyonnel, nou annan Madanm Juliet Anderson, OK, e kot lot kote, sorry, Marie-Annette, Marie-Angèle, toultan mon dir Marie-Annette, OK, Marie-Hélène Niol, e answit, dan lasal, sorry, nou annan osi, sorry, Shirley. Nou annan osi Shirley Marcel, sa i sa trwa profesyonnel ki sorti kot lasante. Sa trwa i la akoz zot pe travay direkteman avek IECD. OK? Dan Minister Ledikasyon, i annan lezot ki pe travay avek sa bann lezot seksyon. OK? So, letan mon dir en bon group, i vreman en bon group menm ki'n sorti dan lasante. OK? So, nou'n, avek tou sa bann, dan tou lezot seksyon, nou'n form en komite. OK? Nou'n apel li en task force. E sa task force, li, i la pour donn direksyon sa planifikasyon. OK? Li ki pou fer bann plan, OK? Ki mannyer nou pou prepar nou, e answit ki mannyer nou pou fonksyonnen once biznes i komanse. E answit, sa task force osi, i la pour li kontinyen monitor, OK, si sa plan fonksyonnman i marse, assess, vwar kot i marse, kot nou annan problenm, ki mannyer nou kapab donn lasistans sa bann ki bezwen lasistans, evalye sa nouvo fonksyonnman, ki mannyer i pe marse, e answit raport avek Gran Komite de Lasante ki Dokter Gedeon ki chair. OK? Alor, sa task force dan Minister Ledikasyon in already, nou pa'n perdi letan, OK? Konman in anonse, nou'n formen. OK? E sa morso ki konsern childminding, konsern zot, avek daycare operators, dan Minister Ledikasyon, se Madanm Shirley Chopy, byensir, ki the lead person, li ki pe diriz zot plan pour daycare avek childminding. OK? E li, avek son tim, zot in zwenn a plizyer repriz e zot in fer zot preparasyon. Parey mon ti dir, preparasyon, nou pou bezwen come up avek en plan, ki mannyer nou pou komanse, OK, e osi ki mannyer nou pou kontinyen apre ki nou'n lanse. E dan sa preparasyon, i annan bokou keksoz ki pe ganny fer. Nou annan bann guidelines, i annan sa bann ki ou'n tande lo televizyon, me nou'n fer li spesifikman pour daycare centres ek childminders, OK? I annan bann guidelines, i annan bann leaflets ki nou pe donnen pour ledikasyon, i annan petet posters ki zot pou met dan zot landrwa pour edik zot bann paran ki vin la, bann lezot dimoun osi ki frekant zot letablisman. E i annan lezot keksoz ki sa apre Madanm Chopy ava dir zot kwa ki i annan, me selman nou'n komans prepare. E la, nou'n envit zot ozordi pour share avek zot sa plan. Ki mannyer nou pou konmanse, nou tou, le 11 Mars, le 11 Me, pardon. E konman nou pou kontinyen apre le 11 Me dan sa nouvo norm, dan sa nouvo sitiasyon ki sipoze normal, me ki pa totalman normal. OK? So, pour bomaten, parey mon dir, nou pou share sa plan avek zot e nou pou annan sesyon kot nou pou annan kestyon avek repons. So, nou pou demann zot la pour klarifye, silvouple. Zot annan, nou'n fer sa sesyon spesyalman pour zot. Okenn konsern ki zot annan, okenn komanter ki zot anvi met devan, okenn sizesyon osi petet ki zot kapab annan, akoz petet zot konn zot sitiasyon pli byen ki nou. So, met devan pour nou kapab ansanm fer en bon konmansman e ansanm kontinyen donn sa bon servis. E parey nou konnen, dan nou bann letablisman, childminding, daycare centres, nou tre pros avek nou bann paran. OK? E sa osi, i annan petet kek aksyon dan sa bann plan ki nou pe fer la, ki diriz ver paran. E sa, nou ava vwar ansanm ki mannyer, akoz paran osi bezwen serten gidans, akoz ler zanfan pe vin kot zot bomaten, i sorti dan lakour, aswar i rantre dan lakour. So, paran osi i bezwen serten gidans pour nou tou kapab, parey nou pe dir, fonksyonn lo menm wavelength. Nou tou nou pe fer menm keksoz. Napa enn ki pe dir pour dir, be mwan sa bann zafer koumsa mon pa pou kapab fer mwan. Nou tou nou pou bezwen kapab fer. Akoz nou tou nou anvi ki Sesel i kontinyen, akoz Sesel in fer bokou, lemonn pe felisit nou, pe dir nou, nou'n pran sa COVID-19 an men, nou'n kapab met li la pour le moman anba kontrol. Sesel pa'n ganny okenn lanmor okazyonnen par COVID-19, parey nou tande dan bann pei dan larezyon e osi pli lwen ki larezyon, dan bann lezot pei dan lemonn kot i annan bokou, bokou, bokou lanmor. So, i kapab, nou'n arive fer sa akoz nou'n pran sa sitiasyon serye. E la nou bezwen kontinyen pran li serye akoz i pa'n fini li. Sesel, nou'n redwir nou bann ka ki nou annan, me nou ankor tande dan lemonn. Dan lemonn i ankor pe propaze move kalite. OK? E nou, vi ki nou en pti pei ki nou annan dimoun ki sorti dan lezot pei, ki vin Sesel, ki voyaze, so zanmen nou an deor danze. E pour nou kapab kontinyen gard sa bon repitasyon ki nou'n gannyen, fodre nou tou nou donn lanmen. Fodre nou tou nou travay ansanm. Tou bann minister, tou bann sekter prive, nou tou nou bezwen fonksyonn, parey nou dir, lo menm wavelength. Ler nou dir social distancing la, nou tou nou bezwen fer li. Fer li otan ki nou kapab fer li. Petet i annan sitiasyon ki nou vwar nou pa pe tro kapab fer li, me selman nou bezwen eseye fer li otan ki posib. Letan nou tann nonm hygiene, nou tou nou bezwen. Akoz i annan trwa gran prensip ki Minister Lasante, akoz li ki sa the gid prensipal, li ki donn nou tou sa bann direksyon, tou sa bann direktiv, e li i annan trwa gran prensip nou bezwen veye. Nou bezwen veye ki nou pa ganny en lot ka. Veye, vizilan, nou bezwen tre vizilan. Se sa ki nou pe dir, nou bezwen, ler nou bann pti marmay i vin kot nou la, i annan serten aksyon. Taler Madanm Chaupier va dir nou ki nou bezwen pran dan sa sirveyans. Answit, i annan sa ki nou apel social distancing, sa ki nou pe war la ozordi avek zot la, gard nou distans otan ki posib, mon dir. OK? Otan ki posib. Si ou pe gete petet la kot mon ete, mon lanmen pa tro ariv lwen, me selman i annan en serten distans ki nou pe garde. E zot osi dan lasal, kot i kapab, zot in pe eparpiye en pe plis. Dan zot letablisman kot zot travay, kot zot pe donn sa servis, i pou annan letan ki zot pa pe kapab fer li 100%. Me selman nou pou seye pour nou gard distans e osi petet edik nou bann pti marmay la. Akoz sa sitiasyon la, kanmenm i pou'n fini dan lemonn, i pa fini totalman. OK? Dan 10 an, dan 25 an, whatever, nou kapab annan en lot sitiasyon similer, parey, ki tap lemonn ankor. E nou bann pti piti, i a bezwen mazinen sa bann keksoz, sa bann bon pratik ki zot ti aprann letan zot ti dan daycare, letan zot ti kot childminders, ki ti dir zot fodre lav lanmen tanzantan, OK, fodre fer bann pti keksoz ki zot kapab fer. E sa i ava grandi avek zot, e nou asire, petet la nou tou nou pou'n mor sa letan. OK, petet mon premye ladan, me selman nou ava mazinen pour dir, sa zenerasyon ki pou grandi la, i pou pli rezilyan, i pou pli solid, akoz i pou annan sa ledikasyon de baz ki nou pe demande. OK? So, vwala, mon, enn de pti parol ki mon ti anvi dir avan ki nou lans nou dan nou sesyon, mon pa pou tro tarde, akoz sesyon i long. So, nou pe demande ki, parey mon dir, demann zot kestyon, si zot annan, met zot konsern devan. E ler nou komanse le 11, nou pou komans nou tou ansanm avek bann bon gidans, avek bann plan ki operasyonnel e osi avek sa lafors pour nou komanse, sa kouraz pour nou kontinyen e pour nou kontinyen delivre sa servis, akoz le 11, i annan paran ki pou komans travay, akoz la daycare centres pou ouver, childminding pou ouver, paran pou pe konfye zot bann pti zanfan. OK? E parey labitid, nou asire ki dan nou care, sa bann pti zanfan i reste sen e sof. E se sa nou main bi sa servis. Nou donn sa bon servis nou bann kliyan ki nou bann paran. Mersi bokou. Mersi, Minister.